Хыл? Ӕнӕхылӕй уыды кӕм и. Царды мидӕг аздӕр рауайы. Валя мӕнӕн куыд бафӕрӕзта, ӕндӕр мын нӕ бафӕрӕзтай. Загътай, рӕз цард мӕн цӕмӕ хъӕуы. Мӕ мадмӕ дӕр касти, парализованный уыди. 6 аз дзургӕ нӕ кодта. Цалынмӕ сывӕллӕттӕ хъомыл кодтой, цалынмӕ ме фсин хуысгӕ рынчын, уымӕ кӕсын хъуыди постоянно. Уыди, уыди ахӕм замантӕ дӕр, молодойтӕ ӕнӕхылӕй дӕр кӕм нӕ зӕронд кӕнынц ӕнӕхылӕй дӕр. Афтӕмӕй фӕхъомыл кодтам нӕ сывӕллӕтты мӕ Цард даргъ у, фӕлӕ куыд атахти, уый та нӕ бамбӕрстам. Мӕнӕ нӕ зонын. Мӕхиуыл дӕр нӕма феууӕнды, 74 мын схасти. Цӕй тагъд ацыдысты. Да. Радзур зӕрды. Техникум фӕдӕн, мӕ ма арвыстой Дагестанмӕ кусынмӕ. Арвыстой мӕ Дагестанмӕ кусынмӕ, кусын райдыдтон. Орс, Чиркейгесстрой, 66-67 мӕ мӕ хозяйка та ахуыр кодта техникум третий курсы. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ уырдӕм ахаст. Мӕ размӕ нал уагъта цӕуынмӕ. Пришлось покориться. Дагестанмӕ ахастон Чиркейгесстроймӕ, Дружбамӕ, ӕмӕ уым цардыстӕм, мӕ ЗАГС-ем скодтам. 13 ноябрь 67 азы. Мӕнӕн уый фӕстӕ райгуырди лӕппу. Мӕ лӕппу райгуырдис, мӕ йын ном сӕвӕрдтам Алан, мӕ йын ныффыстой национальность аварец. Ӕмӕ йӕ мад куы бакасти свидетельство о рождении, вот аварец там, ну, ирон осетин. Мӕ дам уӕд скобкӕты ныффыстой исправленному верует осетин. Отец осетин. Ома йӕ уыцы хабӕрттӕ уӕрдгӕ райдыдтой. Стӕй мын ардӕм слыгъдыстӕм, мӕнӕ ам цардыстӕм. Цас Мӕ мадимӕ, мӕ фыдимӕ хӕдзӕрттӕ сарӕзтам, все. Ӕмӕ ма мын райгуырди, рантыстис царды иу лӕппу ӕмӕ иу чызг. Хистӕр лӕппу ӕртӕккӕ дӕр ам уыди абон, ӕркусы ӕртӕ Елхоты. У булкъон иронау. Булкъон. Дыккаг лӕппу кусы Ленинграды, уый дӕр у булкъон, замначальника Красносельского РОВД Ленинград. Чызг та у майор милиции МВД-йы кусы, начальник отдела МВД. Ну, как, ну, отдела. Ма сын хистӕрӕн дӕр дыууӕ лӕппуимӕ чызг мӕнӕ мӕ гыццыл чызг, дыккагӕн чызг Ленинграды, ӕртыккаг чызг мын у мӕ чызгӕн та Джыккайты чындз у, ӕмӕ йын ис чызг ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы, мӕнӕ йӕ хистӕр лӕппу, иннӕ лӕппу ӕртӕ мидӕгӕй. Нӕ комы. Нӕ комы цыдтӕ рацӕуы. Афтӕ сты Тамик, Тамик, рахӕсс уалӕй, ардӕм уалӕй рахӕссӕм. Ӕри-ма, ӕз ӕй ахӕссон. Давай. Давай. А, чылауи хӕры. Уый дӕ харбыз уыдзӕн, ӕппӕтӕй стылдӕр уыдзӕн арискӕй харбыз. Хурма. Баночку посадила и А какие эти были у нас? Мы А это белый, белый виноград. А там дамский пальчик головы виноград. Дамский пальчик. Там дамский пальчик, он уже такой. Колхозы он секретарь парткома колхоза имени Жданова. 12 азы. Мӕ хозяйка та мӕ мадмӕ дӕр касти, парализованный уыди. 6 аз дзургӕ нӕ кодта. Лежачая была, ӕмӕ хозяйка уымӕ каст. Схъомыл кодтам сывӕллӕтты, цӕрӕм ма ӕрдӕр цӕрӕм ма. Продолжаем. Ацы ран цӕрӕм ма. Цалынмӕ сывӕллӕттӕ хъомыл кодтой, цалынмӕ ме фсин хуысгӕ рынчын, уымӕ кӕсын хъуыди постоянно. Зилын ӕм хъуыди, дзургӕ нӕ кодта, парализоваться скодта ӕмӕ йӕ речь фесӕфти. Ӕмӕ дзургӕ нӕ кодта, ӕмӕ-иу ӕнӕуи бинонтӕ та бирӕ уыдысты, фондз хойы ӕмӕ ӕртӕ фсымӕры. Ӕмӕ иу уыдон горӕт цардысты се ппӕт дӕр. Ӕмӕ-иу ӕй искӕй кой кӕнын куы фӕндыди, уӕд мын-иу къухӕй амыдта мын афтӕ. Ӕрмӕстдӕр дзырдта дзурын, уыцы ныхас. Мӕ-иу дзурын, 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 зӕгъгӕ, мӕ-иу къухӕй амыдта. Ӕмӕ кӕд дард амоны, значит, горӕтӕй кӕйдӕр кой кӕны. Афтӕ-иу мӕ-иу нымайын райдыдтон йӕ цоты. Ӕмӕ-иу ӕй куы базыдтон, уӕд-иу о, о, зӕгъгӕ, ма-иу афтӕ акодта. Ӕмӕ-иу уӕд бамбӕрстон-иу ӕй, цы йӕ фӕндыди зӕгъын, уый. Ӕмӕ афтӕмӕй фӕхъомыл кодтам нӕ сывӕллӕтты мӕ зӕрдӕсудгӕ. Ну, нӕ ну, зӕронд лӕг хорз, тынг хорз лӕг уыди. Ӕфсинӕй дӕр ницы хъаст кӕнын. Ӕмӕ фӕлӕ зӕронд лӕг мӕнӕ кӕддӕр дӕр индийский кино цыди клубы. Ӕмӕ ӕдде уыдыстӕм мах, ӕмӕ уый мӕ адӕм цӕуынц. Ӕмӕ мӕм дзуры, чындз, адон кӕдӕм цӕуынц, ома уыйбӕрц адӕм кӕдӕм цӕуы. Мӕ зӕгъын, киномӕ. Уӕд ӕм сдзырдтон, нӕ йӕм дзырдтон раздӕр, фӕлӕ ӕфсин афтӕ куы фӕци, уӕд ма цы гӕнӕн уыди, уӕд общаться же надо было, сывӕллӕттӕ гыццылтӕ уыдысты нырма. Мӕ зӕгъын, киномӕ. Мӕ дам, ды цӕуылнӕ цӕуыс, ды, зӕгъгӕ, мын афтӕ. Афтӕтӕй фӕхъомыл фыццаг ӕм уайсадгӕ кодтон, стӕй мӕм уӕд йӕ хо уӕртӕ фаллаг уынджы царди, ӕмӕ нӕм уый йӕ димӕ ӕрбацыди фиуджынимӕ, ну, зӕронд лӕгмӕ, йе фсымӕрмӕ ӕрбацыд. Ӕмӕ арахъхъы пъаллитры та качеришкӕ тъыст уыди, афтӕмӕй йын ӕрбахаста. Ӕмӕ мӕ йын афтӕ зӕгъы, нӕ фӕлӕ мӕ ма дӕ чындзы сдзурын кӕ, зӕгъгӕ йын афтӕ. Мӕнӕ, дам, мын цы хорз загътай. Ӕмӕ мӕ нӕ амондыдтӕн дзурын, фӕлӕ сабыргай райдыдтон дзурын, дӕ хӕдзары сывӕллӕттӕ афтӕ ӕмбаргӕ нӕма уыдысты мӕнӕ. Ну, арвыстон-иу сӕ, сӕ уд бабайӕн зӕгъут ӕмӕ бахӕра, рацӕуа, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй фӕцардыстӕм. Уӕдмӕ баба вастыр бамарди 30 30 январы 72 аз, не? Декабрь, декабрь. Декабрь амарди 74 азы. А, четвертый, четвертый азы. Уӕдмӕ сывӕллӕттӕ фӕхъомыл сты. А, бабай вот 74 азы амарди. Мӕ нӕ дыккаг лӕппу тынг ахуыр уыди, дыууӕ азы йыл цыди, как раз йыл дыууӕ азы схӕсти. Октябры зӕронд лӕг та декабры амард. Ӕмӕ-иу мӕ мӕ Цӕгат Ольгинскӕмӕ аластой, зианы бонӕй аластой, ома уазал зымӕг уыди тынг. Мӕ уым сыхӕгты дӕр ма фӕкӕуын кодта, махӕн баба амарди, зӕгъгӕ, тынг ахуырыл уыди сывӕллон. Мӕнӕй та хъӕстарӕг. Иронау хины хъӕстарӕг. Уырыссагау та цы хины? Наковальня. Наковальня. Уырыссагау. Теперь Давид, ядро в каменном веке, помнишь? Читали вот в каменном веке ядро. Вот ядро у нас, мой отец, его отец нашел и сюда привезли когда-то. В 23 году. Вот он. Ядро вот такое. Пойдем. Сисылӕй сывӕрдта ӕмӕ уже кӕддӕр змӕлын райдыдта, йӕ бетон теттӕг фӕцудыдтой, уӕд. Мӕ зӕгъын, райс ма йӕ, уӕд та искӕй сӕрыл ӕрхауди, калиткӕйы тӕккӕ раз вӕрд уыди мӕ. Мӕ уӕд ам сывӕрдтам, мӕ зӕгъын, сывӕллӕттӕн афтӕ зӕгъын, глобус ма дзы сныв кӕнут. Ма цасдӕр кӕцы аздзыстӕм, уыд горӕтмӕ аздзыстӕм, кооперативный хӕдзар скодтам, мӕ горӕтмӕ ацыдыстӕм 86 аз. Седьмой. Седьмой. Мӕ уым дӕр фӕцардыстӕм 16 уыди 17 азы. Цалынмӕ пенситы райстам, уӕдмӕ. Мӕ фӕстӕмӕ нӕ хӕдзармӕ рцыдыстӕм. Мӕ еродӕй 2000 азӕй хермӕ та фӕстӕмӕ ам цӕрӕм. Мӕнӕ мӕ афтӕ цӕуынц мӕнӕ нӕ внуктӕ, нӕ сывӕллӕттӕ. Уыдон хуртӕй ссӕстыстӕм. Нӕ хистӕр внучкӕ дыккаг лӕппуйы раджы ракуырдта. Уырыссаг чызг Ленинграды ахуыр кодта ӕмӕ уым баззади. Мӕ нӕ внучкӕ уже дыккаг аз кусы ахуыргӕнӕгӕй скъолайы иностранный язык, английский преподавать кӕны. О, кӕс-ма, дядя. Афтӕ дӕр нын правнуктеттӕ нӕма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ внучкӕмӕ, мӕ йын албон дзурӕм, цӕй, кӕд уыдзӕн свадьба, когда правнуки будут. Афтӕ. Сӕум, мама, сӕум. Мӕхи цот ӕртӕ сты, фӕлӕ ма мӕ цоты цот та авд сты. Мӕ йодоны руаджы цӕрӕм мах Валяимӕ. Стӕй райсомӕй куы рацӕуай ӕмӕ уӕд кӕрчытӕ дӕр карк исты сын надхорсын акалмӕ гыццыл цъиуты куы фенын, уӕддӕр мын ӕхсызгон вӕййы мӕнӕн. Хӕдзары мидӕг хъуамӕ цъиу дӕр уа, карк дӕр уа, алцы дӕр уа, харбыз дӕр уа, ӕртӕккӕ фендзыстут харбыз дӕр мӕм и. Харбызтӕ дӕр фендзыстут. Алцыдӕр хъуамӕ цӕхӕрадоны зайа. Мӕ ой, мӕнӕн мӕ циндзинад ой куы акӕсын, уӕд джитъри, пъамидор, харбыз, цӕхӕратӕттӕ, надхор, уыдон Йӕхӕдӕг сӕ хӕргӕ та нӕ кӕны. Уӕдӕ нӕм ӕртӕккӕ фендзынӕ. Ӕртӕккӕ уӕртӕ уортӕ ой у дурвӕткъуы, боярышник хины. Ирыстоны рзил, боярышник хъӕуы никӕм ссарыны. Дола барбарис, дола барбарис. Гыццыл бӕлас, барбарис, иронау тыртыхины. Ӕргъортӕ мидӕмӕ куы бацӕуӕм ӕртӕккӕ, уӕд уым та мугӕ, мушмула, уӕд та уырыссагау, мушмула. Мугӕ зондзӕн, нӕ? Мугӕ зондзӕн. Фӕткъуытӕ афтӕ йӕ тӕккӕ дзаг. Уӕдӕ алы бӕлас дӕр. Алцыдӕр дзы зайы, зӕххой тыххӕй уымӕ кусын хъӕуы. Иронау хины тыртый бӕлас, уырыссагау та хины барбарис. Ӕмӕ йӕ фос куыннӕ хъыгдара, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ сындзӕй баер кодта. Алы бон дӕр ӕй поливат кӕнӕм къанауы доны. Дурвӕткъуы у. Дӕлӕ атагъайы талайӕ схастон мӕ йӕм ныссагътон. Ацы бӕлас. Дурвӕткъуы мӕ бахсӕстон, мӕнӕ ӕгӕр дынджыр мын кодта. Иронау хъеццау. Уый ӕфсымӕр скодта. Ме фсымӕр, мӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕгас у. Мӕ хӕрз хистӕр ӕфсымӕр ӕгас у. Мӕ мын ӕй уый скодта. Валик Гогцаты, мӕ хистӕр ӕфсымӕр. Сорт Изабел. Ну, ныртӕккӕ ӕндӕр ӕндӕр зондыл хӕст сты молодойтӕ. Ерма ӕз куыд фӕзӕгъын, нӕ зӕрӕдтӕ махӕн уыдысты тынг амондджын, тынг. Уымӕн мӕ сын зӕгъын, мах уыдыстӕм. Фӕлӕ йӕ нӕхимӕ дӕр цы кӕсы, уый нӕ зонӕм. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ афтӕ хъуыды кӕнӕм, ау, мах куы нӕ аппӕрстам нӕ зӕрӕдты, уӕд мах куыд хъуамӕ аппарой не рыгон сывӕллӕтты. Мӕ чызг, мӕнӕ мӕ чызг, мӕ чындз у, фӕлӕ йӕ мӕ чызг хонынц. У Дзуццаты Францы чызг, горӕтаг. Ӕмӕ йӕ мӕ хистӕр лӕппу ракуырдта ӕмӕ цӕрӕм уже иумӕ. Иу стӕс азы, нӕ? Стӕс азы. Иу стӕс азы. Мӕ у мӕхи чызг. Так что, Валя, афтӕ зӕгъӕн нӕй, мах ӕнамонд уыдзыстӕм, ахӕм чызг кӕмӕн и. Ныр дӕр нӕ нӕ уадзы. Дохтыр у. Ведущий специалист, травматолог по Северной Осетии, детский травматолог, ведущий. Ма уӕ бахъӕуӕд, фӕлӕ мыййаг. Мыййаг детский больницӕйы дӕр кусы, ведущий у. Ӕмӕ дзы ӕз сӕрыстыр дӕн мӕ чызгӕй. Кӕд ӕндӕр, кӕд ӕндӕр мыггагӕй у, ныртӕккӕ Гогсатӕй у, нӕхи у. Мӕ йын дыууӕ лӕппуимӕ мӕнӕ ацы рӕсугъд чызг ис, ӕмӕ дон мӕн сты, уыдон дӕр мах сты. Емӕ мын дзӕбӕх уӕнт, ӕмӕ дзы бузныг стӕм. Иннӕ чындз уырыссаг у, Ленинграды цӕры. Ӕмӕ нӕ йӕ уынӕм. Уый дӕр куы ссӕуы, уӕд фӕлӕ... Куы ссӕуы, искуы иу хатт ссӕуы. Мах дӕр вӕййӕм. Фӕлӕ арӕх уӕддӕр нӕ уынӕм афтӕ. Ӕрмӕст чызг та арӕх ӕруайы, мӕнӕ йӕ лӕппу ныр дӕр мӕнӕ ам арӕх вӕййы, йӕ бинонтимӕ ам, йӕ дыууӕ лӕппуйы дӕр ныр ам сты. Так что уӕгъд нӕ нӕ уадзынц нӕ кӕстӕртӕ, мах сӕ разы стӕм. Нӕ кӕстӕртӕ зӕронд лӕг дӕн ӕмӕ мын балхӕдтой фондз азы азы размӕ машинӕ Гранта. Мӕнӕн ӕз грант мӕ цот мын балхӕдта. Так что мах афтӕ зӕгъын ис афтӕ, разы дӕн ӕз мӕ цотӕй, алкӕцырдӕм. Хылтон никуы фестут? Хыл? Ӕнӕхылӕй уӕдӕ кӕм и? Царды мидӕг алцыдӕр рауайы. Ӕнӕхылӕй кӕм и уӕдӕ цӕрӕн? Бинонты мидӕг рауайы алы хабар дӕр. Зӕгъут-ма ма, ӕппӕты стырдӕр хылтон сӕй тыххӕй уыди? Махачи ма йӕ зоны. Мелочты, мелочты тыххӕй исты йедтӕн дӕр ахӕм крупный хылтӕ нӕм никӕд уыди. Тӕргӕйттӕ дӕр никуы фестут кӕрӕдзимӕ? Мӕ тӕргай куы фӕуай, уӕд дӕ дзыхыл хӕц иу цасдӕр мӕ фӕстӕ. Бар нӕ бары. Дзурын райдайдзынӕ уӕдӕ. Афтӕ дӕр ӕнӕдзургӕйӕ дӕр нӕй. О, может-иу хъуыды кодтон, ацы цард мын цы у, сыстоны мӕ ацӕуон, мӕ мӕ-иу загътон, нӕхимӕ мын мӕ цӕгат афтӕ куы зӕгъой, тыххӕй дӕ нӕ радтам. Тыххӕй дӕ нӕ радтам, дӕхӕдӕг ацыдтӕ, мӕ фӕраз. Ёсы ныхас нӕ мын загътой, никӕд ацыдтӕн афтӕ, нӕ? Фӕлӕ-иу хъуыды кодтон, ацӕудзынӕн, о, нӕ мӕ ратардтаиккой мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд. Фӕлӕ-иу куы ахъуыды кодтон, уӕд-иу загътон, нӕхимӕ мын афтӕ куы зӕгъой, уӕд мын уый зындӕр уыдзӕни, уыцы хабар, нежели бабыхсын. Афтӕ. Уыди, уыди ахӕм замантӕ дӕр, молодойтӕ ӕнӕхылӕй дӕр кӕм нӕ зӕронд кӕнынц ӕнӕхылӕй дӕр. Афтӕтӕ. Ерыс хъуамӕ куыд сдзурон мӕ бинойнагмӕ, кӕдмӕ ӕхсӕз азы мӕ мад хуысгӕ дзургӕ нӕ кодта ӕмӕ йӕ каст. Уый у стыр хъуыддаг. Куыд хъуамӕ сдзурон мӕн мӕ бинойнагмӕ? Мӕ мады мын йӕ хъӕбыс фӕхаста. Мӕ фыды, мӕ фыды дӕр фӕстагмӕ парализован. 53 года иумӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, кӕрӕдзи зонӕм. Валя мӕнӕн куыд бафӕрӕзта, ӕндӕр мын нӕ бафӕрӕзтаид. Загътаид, рӕз цард мӕн цӕмӕ хъӕуы, фӕлӕ мын Валя бафӕрӕзта. Мӕ ӕндӕр исчи загътаид. Фӕлӕ Валя бафӕрӕзта. Ӕнцон ын нӕ уыди, радзырдта йӕ цард, фӕлӕ бафӕрӕзта. Вот, адон дӕр дзы сывӕрдтон, зӕгъын, поливатгӕнгӕйӕ цӕмӕй ӕнцондӕр уа цъыфы цӕуыны бӕсты дуртӕ. О, ай та у мӕ собственность. Мӕхи йеддӕмӕ ничи цӕуы, мӕн ма мын сывӕллӕттӕ кӕд поливаттӕ кӕнынц ӕндӕр. Мӕ сӕ мӕ зӕрдӕ райы, куы рбахизын кӕртмӕ, уӕд. О, мӕнӕ ай нӕ уадзын, ай лет кӕны, истреблять кӕны. Асфальт нын нӕма уыди, фӕлӕ ацы къуым скодтам. Зӕгъын дзы ныссадздзыстӕм дидинджытӕ. Мӕ сӕм афтӕмӕй мӕнӕ зилы, мӕнӕ мын ӕгӕр бахус сты. Уарын кӕд уаид ӕмӕ уарын дӕр нӕй. Розӕтӕ, цы мӕм вӕййы уыдон, даже простой астрӕтӕ. Мӕ мӕм ромашкӕ та цавӕр уыди, уый куы зонис, это ромашка, вот такая ромашка, вот. Бинонтимӕ ӕнцондӕр у цӕрын ӕви хицӕнӕй? Бинонтимӕ ӕнцондӕр у. Ну, зындзинӕдтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн фылдӕр уыдзӕн, фӕлӕ, фӕлӕ ну, мӕнмӕ иумӕ хуыздӕр кӕсы цӕрын. Куы рцӕуы, уӕд пьесӕ йеддӕмӕ нӕ цӕуы. Бонизӕрмӕ цыдӕр нахуыр хӕринӕгтӕ скӕндзӕн ӕмӕ цыдӕртӕ, мӕ та Зауыраты фӕзӕгъы. Уымӕй сӕ куыд скодтай, куыд алы цъар дӕр ӕндӕр ад куы кӕны ацы хӕринагӕн, алы цъар дӕр ӕндӕр ад куы кӕны. Это деликатестӕ нын скӕны, мӕ нибон йӕ мадӕн афтӕ зӕгъын. Хъус ма зӕгъын, дӕ чызг нын ӕрцӕуы нын зӕгъын, ам алыхуызон хӕринӕгтӕ мын ӕмӕ зӕгъын, снард кодта мӕнӕ. Карз у, дедуся фыдаг кӕнын нӕ уадзы. Йӕхиуӕтты куыд хъомыл кӕны, ноджы строгидӕр адонӕн у. Гыццыл исты уӕд кӕмӕн загътон ӕз, ӕмӕ йӕ ды ма цӕмӕн фыдаг кӕнут ӕмӕ цӕмӕн афтӕ, ӕнӕуи та не сты фыдаг. Коммӕ хорз кӕсынц. Куы уаид фадат рӕстӕг фӕстӕмӕ аздохын ӕмӕ уӕ сӕрды мидӕг истой бынат сай? Нӕ, ницы. Фӕстӕмӕ нӕ царды мидӕг саивиккам. Ницы. Ныртӕккӕ мӕнӕ хъӕуы цӕрӕм, ӕрцыдыстӕм, о, мӕнӕ ам стӕм, ӕмӕ нӕм цӕхӕрадон дӕр ис. Мӕ цот ӕххуыс кӕнынц. Чи рцӕуы, уый къӕпиимӕ. Бирӕ адӕмтӕ уже цӕхӕрадӕттӕ нал кусынц. Булкъонты къӕпийыл балӕууын кӕныс? Тынг хорз. Рувгӕ, рувгӕтӕ. Тынг хорз. Ӕмӕ нӕм ис джитъри, пъамидор, надхор, нуры, хъӕдындз, цыхӕра, алцыдӕр нӕм ныртӕккӕ цӕуыртӕ бацӕуынмӕ зӕгъы. Уӕдӕ мӕргътӕ дӕр дарӕм. Кӕрчытӕ нӕм ис, цъиутӕ нӕм ис, алцыдӕр нӕм ис. Уже мӕныл 78, 79 год тагъд уыдзӕни, где 79 лет, ауыл та 74 4 года уже. Было. Мӕ мах уже зӕрӕдты зноны сывӕллӕттӕ нал сты. Мӕн зындӕр у, фӕлӕ цӕхӕрадон кусын дӕр нӕ бон у. Хӕдзар дарын дӕр, мӕргътӕм кӕсын дӕр нӕ бон у. Уӕдӕ къанауы был дӕр абадӕм. О, къанауы был дӕр абадӕм. О, доны фарсмӕ, зымӕгон дӕр, сӕрдыгон. Мӕнӕ харбуз хинӕй дӕр харбуз, уортӕ уый дӕр харбуз, дӕлӕ, дӕлӕ уый дӕр харбуз, уӕдӕ ма мӕнӕй дӕр харбуз хин. Дӕле харбузыл ныккӕн. Мӕнӕ пъамидортӕ ма кӕсут, дӕлӕ уже сырхытӕ, алы бон дӕр дзы ратт. Цард даргъ у, фӕлӕ куыд атахти, уый та нӕ бамбӕрстам. Мӕнӕ нӕ зонын. Мӕхиуыл дӕр нӕма феууӕнды, 74 мын схасти. Цӕй тагъд ацыдысты. Да.